Chwng sarigo social media o kaisa nukjakha, chini Bharatiya Janata Party ni state ni Vice President, borom gwnangjwk, chini Bai Patal Kanya, kaisa social media o chini je alliance partner party ni, o party ni je Maharaj ni against o onek kisu bo allegation tise kok saka. Totally abo bini bektigoto bishoy, bo o jaga je kok samarok, party bai kuno related kwrwi, chini Bharatiya Janata Party ni adoniyo President, President bai bo kuno kok thaisa bo sama kwrwi ba swngma kwrwi, chini party ni shirsho netritwo rok o bishoy no ekdom serious nawi, chwng bono show cause notice rijaknai ebong party ni je discipline bo swbaimani no ekdom party rok bono party ni je niti adorsho twinai, je discipline swbaimani no twinai, party bini against o action nanai. Karon chwng nukjakha party ni chini sorbochcho netritwo rok o bishoy no onek serious bhabe nakha. Karon bo jebabe press meet khaika ba je bishoy no twi bo related khaika, ekbar party president no bo janoknani tongmani, bo kuno bhabe janokliya. Aboni bagwi chwng Bharatiya Janata Party ni hoite bono chwng show cause notice rijak. উনি তো বলেছে যে উনি রাজ্য নেতৃত্বদের সাথে কথাবার্তা বলেই সাংবাদিক সম্মেলন করেছে এবং সাংবাদিক সম্মেলনের পরে যে কাগজপত্র আছে সবগুলা কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের সাথেও তিনি শেয়ার করবেন এবং পাঠাবেন। সে বিষয়টা কিভাবে দেখছেন? Na, bo kuno bishoy, kuno party president, hayakhe ba party ni kuno leader bai kuno